Кӑҫалтан пӗчӗк тата вӑтам бизнес йӗркеленисене ӗҫ хатӗрӗ туяннӑшӑн тӑкаксене пӗр пайне республика бюджетӗнчен саплаштарса пулӑшӗҫ. Ҫак программӑна хутшӑнма 45 пӗрлешӳ заявка панӑ. Вӗсенчен вуниккӗшне суйласа илнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакнашкал предприятисенче пулса курчӗ, витӗмлӗ пулӑшу пӗлтерӗшӗ пирки тата перекетлеме май килнӗ укҫана епле усӑ курассине ыйтса пӗлчӗ. Канашри ҫак заводра ҫул-йӗр строительствин пысӑках мар калӑпӑшлӑ техники кӑлараҫҫӗ. Предприяти ертӳҫин сӑмахӗпе пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр ӗҫ пахалӑхӗн шайне ӳстерсе пымалла. Ҫакна валли ҫӗнӗ оборудовани кирлӗ. Тимӗр касмалли ҫак хатӗр, сӑмахран, 8 миллион тӑрать. Ун хакӗн 30 процентне патшалӑх саплаштарни питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Вӑл пулать где-то 2 миллион ытла. Вӑл пире питӗ пысӑк пулӑшу. Ҫакӑ установка пире питӗ кирлӗ хальхи вӑхӑтра. Вӑл питӗ тӗрӗс касать, размерсем тӗрӗс. И пирӗн выпускать тӑвакан техникӑна вӑл тата качественнӑрах тӑвать. И пире, пирӗн техникӑна использовать тӑвакан строительсем, конечно, питӗ хаваслӑ пулаҫҫӗ. Ҫак техника качественный пулнишӗн, нумай ӗҫленишӗн. Ҫӗнӗ оборудовани уссине ӗҫ тумтирӗ ҫӗлекен предприятире те туйса илнӗ. Ҫӗвӗҫсем хальхи йышши станоксемпе ӗҫлеме часах хӑнӑхса ҫитнӗ. Заводран тухакан продукци шутне ӳстернипе пӗрлех тӑккаланӑ укҫан пӗр пайне тавӑрма май пулни савӑнтарать. 35 ҫул ӗҫлеп ҫак ӗҫпе. Наталья Ивановна пире ҫулталӑкран ҫулталӑках ҫӗнӗ оборудованисем илсе килсе тӑрать. Автоматсем илни пирӗншӗн лайӑх. Прямо срочный машинпа ӗҫленинчен ӗҫ хӑвӑртрах пырать. Ӗҫлеме интереснӑрах, продукци вӑйлӑрах тухать. Кунта уйӑхра 3 000 ытла рабочи тумӗ, медицина ӗҫченӗсем тӑхӑнакан костюм кӑларнӑ пулсан малашне тата пин комплект ытларах пулӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ Ҫӗрпӳре электричество хатӗрӗсем туса кӑларакан компание те тивӗҫнӗ. Кунти продукципе Раҫҫейри тӗрлӗ хулара анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Техникӑна ҫӗнетме усӑ курнӑ укҫан пӗр пайне тавӑрса панӑ шутран хальхи йышши инструментсем туянасшӑн. Экономика министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Заявкӑсене юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшчен йышӑнӗҫ. Унта хутшӑнмалли йӗркепе яваплӑ ведомство сайтӗнче паллашма пулать. Документсене тишкернӗ чухне чи малтанах предприятие хамӑр республикӑра регистрациленине тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.